Ni bula, ni bula. Bula vinaka mai ragone. Toso tiko na noda tukuni ena siga vinaka nikua. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko na vanua cava ga ni vakarogo tiko mai kina na yakavi qo. Nikua na Siga Tabu, na ika-26 ni siga ni vula o June. Vakabula sara tiko yani vei kemuni mai na yatu Hawaii, au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni noda veiwasei ena siga vinaka nikua. Nikua eda na gade tiko na tikina o, au nuitaka so vei kemuni ni se nanuma tiko na tikina cava eda na gade kina nikua. Na macawa sa oti eda na gade na tikina o Labasa. Ia, eda na tiko voli ga mai Vanua Levu ena siga nikua. Eda na gade sara tiko ena dua na vanua rere vinaka mai Vanua Levu. Laveliga ke o gone Vanua Levu. Laveliga ke o gone Vanua Levu. O, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu. Raica, lelevu sara gone Vanua Levu ra varogo tiko mai nikua. Okay. Laveliga kevaka iko gone ni Bua. Kevaka gone ni Bua, laveliga. Vinaka. Raica, au rogoca ni qaqa na timi ni vanua vakaturaga o Bua ena siga nanoa. Kevaka e so beka ra sara qito ena siga nanoa ni qai wasea mai na italanoa ni qito. Ka qaqa kina na yasana vakaturaga o Bua. Nikua eda na gade sara tiko ki Bua. Ia, me vaka ga na kena ivalavala, eda na gade mada ka da na rogoca mada qo e dua na sere. Da na rogoca mada qo e dua na sere mai na vanua vakaturaga o Bua, me na dolava na noda veitalanoa, e? Ia, vinaka, vinaka vakalevu ragone na varogo mai. Sa oti qo na 5 ena 16 na miniti. Vosota ni da tekivu bera, viavia osooso vakalailai o Chicha ena yakavi vinaka nikua, kei na veivosoti sara tiko ena toso tiko ga na noda tukuni ena veisiga tabu ena 5 na kaloko ena yakavi. Kei na veivosoti ni bera yani o Mistress Vunidilo, ia au marautaka na nomuni sema mai ena yakavi vinaka nikua. Ke gone ni Bua, vakatudaliga sara mai. Vinaka ragone. sa rogo vinaka dina na sere ya, na sere na Lomai Galoa, e, rogorogo vinaka. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara. Dou bula vinaka na sema tiko mai California, bula vinaka Vika. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, dou bula vinaka tale ga na sema tiko mai Serene. Ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na veitomani tiko mai na siga vinaka nikua, Paul, na Waka Vakaca, dou bula vinaka, bula vinaka Naitasai, Naisele, vinaka na vakarorogo tiko mai na siga vinaka nikua, Simeone Sigavinaka Racaca, Sanaila Railovolovo, dou malo lailai, dou bula vinaka na sema tiko mai i Nuku'alofa, mai na Toga Matanisiga. Dou bula, dou bula vinaka. Bula vinaka tale ga Vasiti Vatuvei kei Nai Tanidugu. Dou bula, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ia na 8 na kaloko ena bogi nikua, e nodratou cagi tiko na wekada mai Bua. Na 8 na kaloko na sema tiko mai kina e dua na marama qasenivuli. E sa noqu vulagi oti ena yabaki sa oti o qasenivuli Asinate Waqavou. Ena sema tiko mai o koya na 8 na kaloko ena gauna mai Viti ni oti na noda tukuni ena siga vinaka nikua. Ena mai wasea tiko o koya na veigaunisala cava e a muria ena nodratou gole vakaveitamani ki Niusiladi. Marama qasenivuli, ko gona kina vei kemuni na qasenivuli o ni vakarorogo tiko mai Viti ena siga vinaka nikua, ke tiko beka eso na nodra gagadre mera gole yani Niusiladi, Aotearoa, ni qai sema mai na 8 na kaloko. Ena vakamacalataka o Asinate na gaunisala cava mo ni muria ena kena, cava beka me caka mo tukuni kina, kena vakadikevi vakamatailalai na noda koroi ni vuku. Kevaka toro tiko mada ga nomu diploma in teaching mai na FNU, se vei iratou na Lautoka Teachers College, e? Ko sa, io, kila sa FNU tiko na gauna oqo. Vei tale beka, Corpus Christi beka, se USP, kemudou na major beka na education. So beka vei kemuni o ni qasenivuli ni primary, se qasenivuli ni kindergarten, se qasenivuli ni secondary, ni qai sema mai ena 8 na kaloko ena bogi nikua. Keirau na veitalanoataka tiko kina kei qasenivuli Asinate na bibi ni noda kila e so tale na veilawa tu e tu ena veimatanitu era tu qo i valagi, Niusiladi wili kina, Australia wili kina. Ko qo na yacana tiko na New Zealand Qualification Authority, na NZQA, e? Ko qo na kena dau vakadikevi me vakatautauvatataki na nomuni koroi kei na nomuni sitivikiti mai Viti kei na kena e tiko mai Niusiladi. Ia, na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, e. Vaka tale ga kina vei kemuni na gole Australia, e veitautauvata tu, o na qai raica kevaka e dua na marama se turaga qasenivuli mai Australia, turaga ni Viti se marama ni Viti me qai gole mai. Me keirau na mai veitalanoa tale ga me rawa ni ra wasea na ka era lako curuma. E dua na ka au taleitaka ena veitalanoa ni vatavata qo. Vakabula tale tiko ga vei Tau Sikeli Tubuna. Au kila Tau Tubuna vakarorogo tiko qo mai Serene, a na yadra Tau. Au na sureti koya tale tiko na Siga Tabu mai qo. Me na dua tale na neirau gauna ni veitalanoa, se dua tale na nona cau ena vuku ni visa i Australia. Qo qai macawa sa oti, sa vica na ono beka sa rawa na nodra visa. E, sa vakadonui na nodra vola kerekere. E mada ga na ono au sa wilika rawa, e cavuta tiko o Tau, rairai sa levu beka ko era sa ra vakadonui na nodra vola kerekere me ra gole Australia. Raica, kevaka ni da vakamuria ga na lawa, da vakawilika vakamalua na veilawa tu e biu tu ena mona livaliva, rawarawa sara. Me kakua ni tiko vei keda na rairai ni da dredre, se eda sega beka ni kila na ka me da cakava, e rawa ni da kila. E rawa tale ga ni o raica me rawarawa na ka mo cakava. E? Ia, ena 8 na kaloko. Koya gona kina au vakavinavinaka tiko kina vei Tau Tubuna, vakarorogo tiko qo mai Serene. Vinaka vakalevu Tau na nomu solia tiko mai nomu gauna na vica na macawa sa oti yani qo, me baleta na curu vanua i Australia, e? Lelevu sara ra taro tiko mai na visa ni vuli, student visa, visa ni gade, visitors visa, na visa ni cakacaka, work visa, sa qai tiko ira na via gole vakadua. E, se ira na permanent residency, me ra sa lako, me ra sa laki lewe ni vanua i Australia. Totoka, ni levu na noda veiwasei, da veitukutukunitaka na cava me da cakava, ena levu sara na ka eda na vulica. E, dua na ka bibi ya vei kemuni na vakarorogo tiko mai, me da dau taro. E, ni da dau taro ena levu na ka eda na kila. E, so na gauna dau lako mai vei keda na madua. Ni o keda li na gone iTaukei da susu mai Viti, da tukuna vei keda me da galu tu ga, e? Da kua ni tukuna dua na ka. E sa veisau na gauna. Qo sa gauna me da taro, da vakatataro, o cei mada sa lai qasenivuli Australia, o rawa ni wasea mada mai na gaunisala cava o a muria mo lako kina i keri. Vakacava o mai Niusiladi, qo sa vakabula mai qo na marama ni Bua, na qasenivuli Asinate Waqavou. Ni qai gole vakarorogo mai ena 8 na kaloko. Vakabula tiko qo vei Elenoa Tuiqali, a bula vinaka naita, dou bula vinaka mai Vuda, mai Lautoka, eratou vakarorogo tiko mai qo. Dou bula vinaka tale ga mai Melbourne. Na vinaka vakalevu vei kemudou na sema tiko mai Australia, vinaka vakalevu o Los Vakatalai. Vinaka vakalevu sara. Dou bula vinaka tale ga na sema tiko mai Namaka mai Nadi, Tara Josephine, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ia, eda na gade sara qo ki na yasana vakaturaga o Bua. Ia, meu sa bula re, vakavinavinaka tale tiko ga vei ira na lewe ni timi ni yasana vakaturaga o Bua ena nodratou rawata na qaqa ena siga e nanoa. Au sega ni sarava na qito, au raica tiko ga na veitukutuku matailalai e biu cake tiko ena monalivaliva. Au mani semasemata ga na veitalanoa e loma ya, kau raica kina, o, sa ratou qaqa na timi ni Bua. Vaka tale ga kina na timi ni yasana vakaturaga o Nadroga, Navosa, kalougata ni ratou rawata tale ga na qaqa ena qito e nanoa, e. Ia, me vaka ga da kila, na qito dua ga e qaqa, dua e druka, ia rairai sa nodratou madigi na wekada mai na kuru vakarua. Me sa kau sobu mada na bilo mai na vanua na Vatulevu. Ia, da sega ni kila, dua tale na gauna ena kau tale na bilo vei iratou na wekada mai na vanua vakaturaga o Nadi. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, na siga vinaka nikua, eda na gole tiko kina, vei kemuni na gone, o cei sa kila tiko na tikina cava eda na gade kina nikua? Au sa vakabula tiko yani ena yasana vakaturaga o Bua. Dou bau kila na yaca ni tikina? Dou kila na yaca ni tikina? E? Au na wilika yani qo na levu ni tikina e tiko i Viti, vosoti au, i Bua. O cei vei ira qo eda na veitalanoa kina nikua? Kevaka o kila, biuta mai vei na chat, ira, qo e ciwa tiko na tikina ena yasana vakaturaga o Bua. Na tikina o Bua, tikina o Navakasiga, tikina o Lekutu, tikina o Wainunu, tikina o Solevu, tikina o Nadi, tikina o Vuya, tikina o Dama, kei na tikina o Kubulau. Ya na ciwa na tikina ena yasana vakaturaga o Bua. Ia, e dua vei ira na ciwa ya eda na gade tiko kina nikua. Kevaka o kila, ragone, dua vei iratou na ciwa ya eda na gade kina nikua. Bula re, bula re, Seni Melia Small, dou bula vinaka, vinaka vakalevu, Di, vinaka vakalevu Seni Melia, kei Apisai, vei kemudou na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Ia, na yakavi nikua, na macawa sa oti eda lako tiko na tikina o Labasa. Eda na vakamuria tiko na la. Eda vakamuria tiko na la. Au na cavuta tale na ciwa, o cei vei ira ya ragone e tiko kina na la. Vei iratou na tikina mai Bua. Bua, Navakasiga, Lekutu, Wainunu, Solevu, Nadi, Vuya, Dama, Kubulau. Ya na ciwa na tikina. O, vinaka, vinaka vakalevu. Vei kemudou na sauma tiko mai na taro, vinaka vakalevu. Vinaka Vika, vinaka vakalevu Naita M, Drua Tabua, dou bula vinaka. Celestina Tabua, donu vinaka. Lodi Morgan, Eleanor Tuiqali, donu vinaka. Ena tikina o Lekutu. Sa dina. Bula vinaka, vinaka Sinate Tinaililiwa kei Kasa. Donu vinaka nomudou senitaro. Eda na gade tiko ena vanua vakaturaga o tikina o Lekutu. E? Na gade tiko kina nikua. Ia. Ni se bera, sa oti o Kubulau, ia, Cavs Guts, ia, o so na yaca ni turaga sa yaco mai qo. Bula, bula vinaka. Au via vakaraitaka tiko ga e dua na ivola. Vica na ivola na gone sereki ni vuli au a vola tiko, tabaka tiko so na noqu ivola. Au na qai biuta yani vei kemuni na qasenivuli, so na kena ivola matailalai au na qai biuta yani. Ena mataka au na sasaga tiko mada ga meu volitaka na ivola vei iratou na wekada era tiko qo e Amerika, vata kei Igiladi kei Europe. Na kena vo, ena qai kau tiko yani na ivola oqo vei ira na qasenivuli se vei ira na itubutubu, ena lai volitaki tiko ena Fiji Museum mai Suva. E kena director tale tiko ga turaga ni Bua. Sa dina, Sipiriano Nemani, vakavinavinaka vei Sipi ena nona dau veitokoni tiko mai na noqu dau vola ivola, qo na nodra ivola na luveda. E tekivu mai na yabaki 6 ki na yabaki 10, qo me baleta tiko na veimataqali roka. Sa tabaki tale tiko mai qo dua tale na ivola, na ivola ni veimataqali ika, ena yaca vakaviti vakatale ga kina veiyaca ni manumanu. Da vakavinavinaka tale tiko ga vei ira na vo ni veiqasenivuli tale eso era sa mai vakaitavi tiko na noqu vatavata, era sa tekivu vola ivola tale ga. Qo dua na ka au via vakauqeti keda kina. Vei kemuni na qasenivuli ni vakarorogo tiko mai, so tale ga vei kemuni na marama tina, o ni sa tu voli ga i vale. Ia daru ni kaya, ira tale ga beka ga na turaga, e? Kevaka o dau taleitaka na volavola se o dau taleitaka na talanoa, rawa ni o ni veitaratara mai, rawa ni dua na workshop me na caka, me da veitokonitaka kina kena volai na noda vosa, na noda ivola ena noda dui vosa sara ga. Kevaka ra vakarorogo tiko mai na qasenivuli mai Lekutu, na tikina o Lekutu mai Bua, kevaka ra gadreva me ra vola eso na ivola ena vosa sara ga vakaBua, ra sara ga ni dau veitaratara mai. Rawa ni dua na workshop me na caka na kena tomani tiko ga ka vaqaqacotaki tiko na nodra kila tiko ga na luveda na nodra vosa ni sucu, e. Dina ni sa levu vei keda sa da vosa vakabau, me vakataki au qo sa vosa tiko ni vakabau. Ia, eda veivakauqeti vei ira na itubutubu kei ira na qasenivuli ni rawa tale ga ni ra vola na nodra vosa ena vosa sara ga ni nodra sucu. Vosa vakaBa, vosa vakaNadroga, vosa vakaBua, vakaCaudrove, vosa vakaMacuata, rawa. Ia, au sa tekivu mada ga qo na vosa vakabau, au nanuma tiko me na qai yabaki mai qo qai tabaki so na ivola ena vosa vakaDavu, ka bibi, me ra kila tale tiko ga na gone ni Kadavu. Era sa tu i valagi, vakabibi na nodra vosa ni sucu. Koya ga au vinakata meu wasea yani vei keda ena yakavi nikua ena vuku ga ni vola, na kena volai tiko na noda vosa vakaviti. Ia, da lesu tale i Lekutu, au kila ni levu tiko na qasenivuli era sema tiko mai qo ena tikina vakaturaga o Lekutu, e walu tiko na koro. Ia, na icavuti vakaturaga ki na vanua vakaturaga o Lekutu, vakaturaga saka ki vua na turaga na Buli Lekutu. Da dau kila tiko ra gone ni da dau vuli koronivuli, dau tukuni tiko, na cava nodratou icavuti? Se na cava na icavuti nei iratou na vanua oqo? E sara ga, na veika e dau cavuti ki vua na turaga iTaukei ni dua na vanua tabu saka yani, e? Na vakaturaga saka ki vua na turaga na Buli Lekutu. Na vanua vakaturaga o Lekutu e walu tiko na kena koro. Qo e walu au vola rawa qo. Kevaka mani lakolako e lutu beka e dua na koro, kere veivosoti. Kevaka e cala beka e dua na ka au cavuta, kerekere ni biuta mai ni vakadodonutaki au tale ga mai, e? Qo ga e vica na vakadidike au a cakava kau kunea mai kina eso na itukutuku qo. Na koro, na walu na koro au raica ena tikina o Lekutu, na koro o Vatua. Dou bula na gone mai Vatua. Bula re, bula re. Dou bula re na gone mai Namuavoivoi. Sa bula re, bula re vei kemuni kece na gone mai Namuavoivoi. Laveliga ke gone ni Banikea. Laveliga ke gone ni Banikea. Vinaka, bula re. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo mai nikua. Laveliga kevaka o gone ni Kavula. O, vinaka, raica sara na ligamu. Vinaka vakalevu vei kemuni na gone ni Kavula. Raica, o, levu sara na gone ni Bua ra vakarorogo tiko mai nikua. Vinaka. Laveliga ke o gone ni Tavea. Vinaka. Bula re, vinaka vakalevu na sema tiko mai ke o gone ni Tavea. E? Laveliga ke o gone ni Galoa. E? Ko na sere na Lomaigaloa. E, da na vakarorogo tiko kina, e sara ga na vanua oqo o Galoa, ko da na veitalanoa tiko kina ena siga vinaka nikua. Totoka, e? Ya tale ga dua vei iratou na kena koro. Koro o Galoa. Laveliga kevaka o gone ni Nasorowaqa. Raica, o, sa raica na ligamu, vinaka. Vinaka vakalevu, bula, bula re, bula re, ke o gone ni Nasorowaqa, vinaka. Vakacava ke o gone ni Yaqaqa? Raica, vinaka, vinaka vakalevu. Raica ya, ya na walu na koro ena tikina o Lekutu. E? ena yasana o Bua. Raica, ni veisiga tabu, eda dau mai dabe vata vaqo, levu sara ka da vulica, e? Eda vulica na veimataqali koro, so na koro qo da dau rogorogoca tu beka ga, so beka nomu itokani, e? O ni vuli vata era dau tukuna, o gone ni Bua, io kemuni sa bau kila koro cava? E, dua tale na gauna iko vakabula mai kina dua na gone ni Bua, iko tukuna, o cei na nomu koro? E, o cei na nomu tikina? E, ya na levu sara na ka da na vulica kina, e? Ya. Ya, vei iratou kece na gone kece, vei kemuni kece na gone ni tikina vakaturaga o Lekutu, meu sa bula re. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai nikua. Ia, ni da se tiko ga i Lekutu, eda na raica mada qo na yavusa. Au kunea qo e lima, lima na yavusa ena tikina o Lekutu. O, vinaka Elenoa Tiqali. Vinaka, vinaka Elenoa, Elenoa tukuna o koya na nona koro ni dodomo o Galoa. E, sa dina. Na dodomo ga e kauti au ki kea, e? Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu. Isa. Naita Diletila. E, sa na vanua drodro mai kina Wainisucu, na tinai noqu ratu, e marama ni Votua, Lekutu mai Bua. Sa dina. Vinaka vakalevu marama Night, totoka, e, totoka ni da raica na isema ni veiwekani ena noda veitalanoa tiko nikua. Suliasi Tokoni, tukuna o koya na noqu koro ni vasu o Nasarawaqa. E, sa meu sa bula re. Na vakarogo tiko mai Nasarawaqa ena yakavi vinaka nikua. Dua sara ga na nomuni vasu vakarogo tiko mai nikua, Suliasi Tokoni. Vinaka, vinaka vakalevu. Totoka vakaoti, ni da qai mai raica qo na lima na yavusa, na yavusa o Burenitu. Laviliga, ke o sema vakadra na yavusa o Burenitu. Dua na yavusa vakaitamera na yavusa qo. Burenitu, e? Burenitu e sema tiko mai na yasana o Ra. Burenitu tiko tale ga mai na yasana o Serua. Nodratou na, kila na koro beka o na koro Vunaniu, mai Serua. E tiko kina e dua na yavusa. Yavusa vakaitamera na yavusa qo, Burenitu. E? Kevaka o sema tiko vakadra e Burenitu, vakabula mai, cavuta mai na nomuni sema ki na vanua, yavusa vakaturaga qo Burenitu. Yavusa qaqa. Dua tale na yavusa qo, na yavusa o Kavula. E, sa totoka vakaoti, e? Rogorogo vinaka ni da rogoca na veimataqali yaca ni yavusa vaka oqo, era vakatokai tu na veimataqali yaca. E? Qai da vakasamataka tiko na ka au sa dau cavuta tiko ragone, e? Kevaka o tukuna, o, na, au na noqu gone ni Burenitu. Sa bau kila na cava na ibalebale ni Burenitu? E? Era vakaibalebale tu. E? Cava na ibalebale ni Kavula? E? Tiko na kedra ibalebale. E? Katolu ni yavusa. Na yavusa o Galoa. E, sa meu sa bula re vei kemuni kece na sema ena yavusa vakaturaga o Galoa. Kena ikava, na yavusa o Tavea. E, sa vinaka vakalevu, kei na yavusa o Drekeniwai. E, ya na lima na yavusa. E, sa vinaka vakalevu Vika, nona yavusa o Kavula. Sa dina. Totoka vakaoti, Mere Tinaimana, yavusa tale ga o Burenitu ena koro na Vuniivi, na Viti Levu mai Ra. Sa dina, right? Na qai raica qo ragone, na yaca ni noda yavusa e semati keda. E semati keda. Raica qo, yavusa o Burenitu ena tikina o Lekutu mai Bua. E, ia qo, sa tukuni tale mai qo, ni tukuni tiko mai qo Mere Tinaimana, ni dua tale ga na yavusa o Burenitu ena koro o na Vuniivi, na Viti Levu mai Ra. Ara na yadra, e, vei ira na wekada ena yasana vakaturaga o Ra, ka da raica kina na veiwekani e semata tu, e, na veiwekani ke totoka vakaoti. Ia, e so na itukutuku au kunea mai ena siga vinaka nikua ka au raica ni totoka vakaoti, e, ni da qai vakadikeva, da cavuta na veiyaca ni koro, e, da cavuta na veiyaca ni yavusa. Ia, me vaka ni lima tiko na yavusa ena vanua vakaturaga o Lekutu, eda na sega ni da gade ki na veikorokoro, veiyavusa kece qo, eda na gade tiko ga nikua ena yavusa mai Galoa. E, na siga vinaka nikua eda na gade tiko kina, e. Au na qai talanoataka yani kina dua na itukuni, e, mai na vanua vakaturaga o Galoa. Ia, au veiwasei tiko qo vei kemuni ragone, vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua. Vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka vei kemuni na ta, na na, o ni sema tiko mai ena siga vinaka nikua ena noda mai veiwasei tiko ena siga vinaka oqo, e. Ia, au nanuma meu wasea mada yani na mape. E, nanuma tiko ra gone, dau veisiga vatabu kece dau vakaraitaka tiko na noda mape. E, baleta o teacher, o Doctor T, ko dau taleitaka koya na jokaravi. E, dua na ka bibi me da raica na noda mape. E, da raica mada qo, da vakavinavinakataka na mape qo. E wasea vei keda na turaga professor, o Professor Patrick Nunn. E, Professor Patrick Nunn. E, da qo, da raica qo na vanua kece o Bua e tiko i ra qo. Mo na raica mada. Dua tale beka na mape tiko qo. Qo. E, da raica mada qo na mape qo kei Viti. E, da raica mada e tiko mada i vei o Bua. E, qo. Toka qo o Bua, e. E, qo, da kila vinaka tiko mai Vanua Levu, tiko na CBM. E, Cakaudrove, Bua, kei Macuata. E, qo na tolu na yasana eda na gade tiko kina ena loma ni yabaki qo. Me yacova sara na vula o Tiseba. Levu sara na ka da sa vulica tiko mai, e, sa levu sara na veivanua e Vanua Levu eda sa gade oti mai kina. I Bua mada ga, eda sa lesu oti mai na tikina o Bua, na tikina o Dama, kei na tikina o Kubulau. E na tolu na tikina mada ga i Bua, eda sa lesu kina, ka vaqo na tikina o Lekutu. E, da na raica tale mada qo na mape e ratou a vakayagataka Professor Patrick Nunn, ko qo na vanua qo. E da qo na yanuyanu o Galoa qo, eda na gade tiko kina nikua. E, totoka vakaoti, e, ni da qai raica, oi, o, na vanua vaitamera sara ga qo o Bua, e? E, ia, ni da raica na yasana vakaturaga o Bua, e tukuni tiko o koya me vaka i kalima, fifth largest province, e, i Viti. Au raica tiko qo na kena ivola tukutuku ni 2017, era le 15,466 na lewe ni vanua mai Bua. E? Kena ibalebale vale tiko qo o koya kena ikalima, e? Fifth largest province i Viti, ka kena tauni o Nabouwalu. E, ko da raica toka qo ena mape qo, raica qo. Toka qo Nabouwalu. Vei keda na sa vodo waqa, da lakolako i Natovi, da qai vodo waqa takoso ki Nabouwalu. E, na gauna eda gole me da vodo tiko kina vaqo na basi, me da lako vaqo e Labasa, eda na sarava tiko na veimataqali koro kece na yasana o Bua. E, da raica ni yasana tiko na yasana o Bua, sa da qai toso voleka yani Labasa na yasana o Macuata, kei na vanua kecekece qo na yasana kece o Cakaudrove. Ia. Da na raica mada qo na yanuyanu qo Galoa, qo na italanoa eda na gade tiko kina ena siga vinaka nikua, e. Au na kauti keda tiko kina vakavoleka ena dua ga na itukuni makawa sara kau kunea mai, kau kila ni na vuqa vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai nikua ena yavusa levu o Galoa, na veiwekani e kauta mai o ira na noda qase ena gauna makawa. E? Ia, ni se bera ni da na rogoca ra gone na noda tukuni, au sa marautaka ra gone ni sa raica rawa na vanua e tiko kina o Bua, e? Ni sa raici Nabouwalu, e? Ni sa raici Labasa, ka vaka tale ga kina nikua, eda na gade tiko ki na yanuyanu o Galoa. E? Ia toka mai tei qo na yanuyanu o Yaqaga. E, qo era tiko kecekece qo ena tikina o Lekutu. E? Ia, o Lekutu e dua vei iratou na tikina o Bua. E, tiko na tikina o Bua, tikina o Navakasiga, tikina o Lekutu, e, tikina o Wainunu, tikina o Solevu, tikina o Nadi, tikina o Vuya, tikina o Dama, kei na tikina o Kubulau. Ia da marau sara ni noda veitalanoa nikua, eda na gole sara yani vakavoleka ki na vanua vakaturaga o Lekutu. Ia, au nanuma ni se bera ni da rogoca ra gone na noda italanoa se noda itukuni mai na yanuyanu oqo o Galoa. Nanuma sara tiko na vanua tiko na yanuyanu oqo, e qo. E, vakabula sara tiko qo vei ira kece na sema tiko vakadra ki na vanua vakaturaga o Galoa. Vakabula sara tiko vei Doctor Lorraine Tulele, koya marama ni Galoa, Lekutu mai Bua, dau vakarorogo tiko koya mai Queensland, mai Australia. Ia na noqu itukuni ena cavuta tale tiko ga e dua na veitalanoa ni dua na turaga e a gole tale ga o koya i Yaqaga. E, e qo e ke tale ga. E, qo na rua na yanuyanu ena tikina o Lekutu. Ia, au nanuma ra gone, e dua na video au a sarava, Kau taleitaka sara kina vakalevu e dua na nona italanoa e dua na cauravou oqo. Na cauravou oqo na yacana o Mesulame Soga. O koya na cauravou ni Bainikea. Au taleitaka vakalevu na nona italanoa ni rawa ni veivakauqeti vei kemuni ragone. Ni da vuli, vuli sara vakaukauwa na kena levu. Ni ko sa teitei, teitei sara na kena levu. Ni ko sa lai siwa, siwa sara na kena levu. Da raica na cava ga o rawa ni o cakava, soli vei iko na galala mo cakava sara na kena ivakatagedegede sara i cake. Ke o dau tali ibe, se o tali iri, se o dau cava ga o talia, na rubu se noke, cava ga, o dau drawini, o dau lagasere, cakava sara na kena ivakatagedegede sara i cake. Baleta ya na taledi solia vei iko na Kalou. Me vakarau na nomu tubutubu, vaka tale ga kina vei iratou saka na tukamu, na tubumuni era sa leqa. Na gauna sa ra leqa kina, sa qai soli tu mai na nodra iloloma vei keda. O keda ga ragone, meda dau vakarorogo i vale. Tukuna o ta na vuli lesoni, vuli lesoni. Tukuna o na sogota na telefoni, sogo na telefoni. Sogo na TV, sogo na TV. Baleta na nomu vinaka. Ni o sa rawata nomu veitarogi, o qai sa ra yaloyalo tu na kena levu ga me yacova sara ga ni o sa lai oca yani. E? Ni gauna o sa rawata kina nomu cakacaka, qai lai volia tu dua na kemu roast chicken vinaka, e? Qai o marautaka tu na nomu cakacaka. Ia, o sa oti yani nomu cakacaka vakaukauwa. Raica ragone. Dua na ka bibi ya, dau tiko vei keda na gone i vale da vakauqeti. Tukuni vei keda na vuli lesoni, gumatua sara na kena levu, baleta qo na nomu vinaka. Ia, da na sarava mada ni qo na nona italanoa o Mesulame Soga. Kevaka e dua beka e wekai Mesulame, ka rawa ni semati koya tale ga ena vidio totoka oqo, da sarava mada na nona sasaga na cauravou ni Bainikea oqo, Bainikea Lekutu Bua. Da sarava mada na nona italanoa. Na yacaqu ga o Mesulame Soga, au turaga ni Bainikea, na tikina o Lekutu, na yasana vakaturaga o Bua. Vakalekalekataka sara noqu bula, au sa yabaki 39. Au sa vakawati. Au sa dua tiko noqu gone. Sa kalasi lima tiko noqu cauravou. O yau biu vuli, biu vuli na fomu va. Au sa digidigi kina meu sa mai vakayagataki qele. Balavu ni noqu biu vuli mai me yacova na gauna oqo. Au tei yaqona tu mai dua na gauna balavu. Sa vurevure tu ga ni lavo na tei yaqona, na tei dalo. Ia keimami sega ni teitei sara vakalevu. With little knowledge in farming as a business, being a transporter provided him the opportunity to gather more skills from other trainings conducted by the Ministry of Agriculture. Au dau draiva tiko na keria ni koro, au dau hayataki au vakalevu o ratou na agriculture mai Labasa. Dau hayataki vakalevu, levu na vuli au lakova. Koya au lai sokumuni tukutuku mai kina na vuku ni au dau qai mai wasea vakalevu vei ira na gone tagane na koro na vuli au cakava. Dua na vuli au lakova sara i Narabale, a qai lai lauti au mai kina na tukutuku na ka era cakava. Sa raica tu na veiyaqona cabe siro. Au qai lesu tiko mai gaunisala, dua na talatala keirau dabe tiko i liu. Au sa tukuna, talatala, au noqu lesu ga qo, au na qai raica kina o Bainikea na talave. Au sa na lai tekivutaka. Noqu lako ga mai, a sa mai tekivu mai tau. Mr Soga is farming on a 10 acres land and has 2,000 3-year-old yaqona plants, 7,000 2-year-old, 1,000 1-year-old and 500 newly planted yaqona on the ground. Au tekivu na 30 ni siga, ka walu ni vula. na 2017. Au tekivu saumi tamata, ra cola kasa, were na vanua me tiki kina yaqona, tiki rawa kina e 3000. Io, tuvatuva ni cola ni tei yaqona ya me noqu kasa sara ga, me noqu itei. Yabaki dua, vula vitu, na yaqona au sa tekivu cavu. Cavuta noqu yaqona, tei na kena kasa. Au vagataka na noqu tei yaqona, na noqu teitei na 2017, 3000 na ilavo au vagataka kina. Matai ni noqu cavucavu au rawata kina e 8000. Sa tekivu sara ga i kea noqu saumi tamata. Meu sa vakalevutaka na ka au raica mai na yarabale. Me yacova na gauna oqo au sa tea rawa, sa yabaki dua tu oqo e 10000 noqu vu ni yaqona. In 2018, he expanded his territory by starting the Soga Logging Company and employing eight hardworking lumberjacks. Na yabaki 2018, au tekivuna kina noqu bisinisi, au, noqu kabani ni varo paini. Ia rawa tiko mai na ilavo rawata matai ga ni noqu sasaga kasa. Sa lai rawa na itei, sa lai toso noqu bisinisi ni varovaro. Au sa lai rawata dua noqu lori. Sa lai dua sara noqu 12 wheeler. Me cici vata na kabani ni ka ni varokau. Au sa laki tara sara dua noqu farmhouse. Au voli benisini, voli kava. Na kau sa tu ga i cake. Kena floor, kena lalaga. Sa vo sara tiko vakalailai me oti noqu farmhouse. Sa qai sasaga tiko me lako yani na gaunisala, ke qai tuvatuva tiko na gaunisala, ke qai yaco i cake na gaunisala, sa na raba levu sara na kau tatadrataka tiko meu na rawata. Soga's advice to the youths is to utilize the land to be successful in life. Dua ga na vakasala vei kemuni na wekaqu. Au tauyavu i cake, au kauta yani noqu kasa, sa lai oti koso noqu kasa, au qai volivoli tale. Au volia tale 500 na dola, lima na taga ni milimix na kasa. Na gauna oqo, au sa tukuna vei ira na gone tagane au raravi au, na kasa sa noqu itavi. Au sa vakacokotaki ira vakadua na gone tagane ko raraviti au tiko. O ira na biu vuli mai, au sa tukuna vei ira, o yau vuli kasa. Ia na noqu nanumi kemuni, au solia na kasa vei kemuni. Au saga tiko meda toso mai, meda cakacaka vata, meda rawa ka kece. Vei kemuni na tu mai Suva, tu na vanua ni cakacaka, na teitei sega vakadua ni na qele au vakadinadinataka. Na qele qo vinakata na udolu na macawa mai qo vakadua o rawata. Ke o nanuma mo tara nomu vale se dua nomu lori, o rawata ga i veikau, rawata ga na qele. Isa, eda raica na nona italanoa na turaga qo. Da vakavinavinaka vakalevu vei koya na nona wasea tu mai o koya na nona italanoa. Kevaka e dua vei kemuni o ni veiwekani vata kei na turaga qo, o Mesu, ni qai vakauta yani vua na noda iloloma ena nona veivakauqeti ena vakayagataki qele, e? Vei kemuni ragone, e? Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa dau tarogi tiko, kemuni via cava nomu cakacaka ni o sa qase mai, e? So sa ra tukuna au qasenivuli, e? Au vuniwai, e? Se au nasi. Io, vinaka sara ga ya. Ia, raici Mesu, e? O koya yaco ga na kalasi vica? E, vica vei kemuni e rogoca tiko na nona italanoa? E, koya yaco ga na kalasi vica? Koya yaco ga na kalasi va. E, kalasi va. E, raica ya, yaco ga koya na kalasi va. Raica na vanua sa lai yacova tu qo, Sa vanua rabailevu sara. E? Sa tiko na nona vale, sa tiko na watina, na luvena cauravou, e? Sa tiko tale ga na nona bisinisi, dau tatadrataka tu o koya me dua na nona lori, e cava yaco? Rawa. Right? E rawa ga ena nona lesu tale o koya me lesu tale ki na qele. E? Koya gona kina ragone vei keda na vakarogo tiko mai na yakavi nikua. Kevaka na mani lakolako mo na lai yaco koso na nomu vuli, e? Kakua ni yalolailai. E? Kakua ni yalolailai. Ena yaco na gauna eda na sotava kina so na veivakalougatataki, e? Me vakataka na nona dau draivataki lori wavoki tiko, e? Draiva, draiva wavoki, me lai yaco sara na nona sa laki rogoca mai o koya dua na italanoa mai Nayarabale. E, nona tiko mai o koya i Nayarabale, sa qai raica o koya, o, sa rairai au meu lesu tale, meu na lako tale meu lai cakacakataka na noqu qele mai Bainikele. E? Totoka dina, e? Sa udolu ga, udolu ga na levu ni yaqona e tea na cauravou oqo, sega wale ga ni cakacaka duadua, e tiko tale, e so tale na cauravou era tiko mai na koro Bainikea, era cakacaka vata kei koya. E, ya ragone, dua na ka au vinakata meu wasea tale ga vei keda nikua, na ka bibi meda dau solesole vata, da cakacaka vata. E, raica qo, raici Mesulame, ko sa rawa tale vei koya me vakatamata cakacaka. E, sa saumi ira tale o ira beka na tavalena, so tale beka na tuakana, o ira na tacina, mera gole mai, mera mai cakacaka vata. Vakauqeti ira tale ga na cauravou ko ra sa ra biu vuli. Io, kevaka o tiko mai na koro, e rawa tale ga ni o vakailavo. E? Keda lako i valagi, rawa noda ilavo. Na vanua cava ga da lako kina, e rawa ni da rawata na ilavo. E, ia me tiko ga vei keda ragone na yalomatua. E, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarogo tiko mai ena bibi ni noda veiwaseitaka tiko na bibi ni cakacaka vakaukauwa. E, eda na rawata wale ga kevaka e tiko vei keda na yalo ni lomasoli, ni vakarorogo vei Ta vata kei Na. Ia, sa da na gole sara yani qo na noda tukuni. E, da na gole sara ki na koro o Galoa. E, na koro o Galoa, da raica tiko ya na yanuyanu, ka da raica tiko ya na mape ragone. E, ko sa na tekivu noda italanoa tiko kina na dua na gone makawa sara. E rua na uma tamata. E, ni tukuna uma tamata ko ragone, ko dua na iwiliwili tamata tabu saka yani. E, dua na ilawalawa ragone, era vakatokai tiko mera kai Galoa. E, dua tale na ilawalawa e tukuni tale tiko ga ni ra kai Burenitu. E, nanuma tiko sa cavuta tiko yani na yavusa, e, na yavusa mai na vanua vakaturaga o Lekutu, e tiko gona kina ko na rua na yavusa vakaitamera. E, na yavusa o Burenitu kei na yavusa o Galoa. E, lima tiko na yavusa vei kemuni na qai sema bera mai, Burenitu, Kavula, Galoa, Tavea kei Drekeniwai. Ia na rua na yavusa oqo eda na talanoa tiko kina ena noda gade tiko ena yanuyanu o Galoa. Ia tukuni tiko na gauna makawa sara, e a bula tiko kina e dua na turaga momoqaqa. E, turaga momoqaqa. Na yacana oqo ragone, o Medre Lewa Tanisara. Medre Lewa Tanisara. Yaca balavu toka na yaca ni turaga oqo. E, dua tiko na nona koro. Na yaca ni nona koro o Ului Lagilevu. E, Ului Lagilevu. Ia, o ira tiko ena yanuyanu ya ko sa vakaraitaka tiko yani, na yanuyanu o Galoa. Ia na nodra cabe yani o ira na kai Galoa ena gauna ya, e a nodra turaga tiko na gauna ya o Serei. Oti ya, sa ra qai cabe mai na ikarua ni wasewase. E, ni tamata au tukuna tiko ya ragone, o ira na kai Burenitu. O ira na qai muri mai sa ra qai tauyavutaka o ira e dua na nodra koro na yacana o Drana. Ia, o ira na gole tiko oqo, ira na qai mai tauyavutaka na vanua oqo o Drana, o ira oqo ira a se mai ena dua na vanua mai, ena vanua levu, ena vanua o Navotua. Turaga tiko na gauna ya o Se Bebelo. E, Se Bebelo. O turaga oqo, turaga qaqa na gauna ya, ra dau rerevaki koya. E, o ira na turaga, marama, cauravou, na goneyalewa na gauna ya. Koya gona sa qai vakavuna me ra sa dro tani mai, e, mai na vanua ya, na turaga oqo o Se Bebelo. Sa ra qai se gone yani kina o ira na wekada oqo mai Burenitu me ra sa qai gole yani ki Galoa. E, ko na yanuyanu da raica tiko ena mape. Ia, Na gauna sa ra mai tiko kina o ira na wekada, o ira vakatokai tiko me ra kai galoa, sa ratou cabe mai na wekada, ko ira na kai Burenitu, era sa qai nanuma o ira me sa dua na nodra turaga. Sa ra qai digitaka o ira me nodra turaga, mai nodra turaga o Uluicake. Uluicake me nodra turaga, na turaga ni Burenitu. Sa qai buli o koya me nodra iliuliu. Na gauna sa ma leqa kina, sa bale o Uluicake, sa qai kena isosomi o Tui Savusavu. Ia. Na gauna sa lesi kina o Uluicake, na gauna a veiliutaki tiko kina o koya, o koya sa qai tukuni vei koya na gone me lako ina yanuyanu o Yaqaga. Raica, yanuyanu o lewe galoa toka vaqo, tiko mai tai na yanuyanu o Yaqaga. Na vanua oqo a lai tiko kina na turaga levu oqo o Uluicake. Ena gauna sa leqa kina o koya sa qai veisosomitaki me sa qai gole mai na turaga o Tui Nasavusavu. Na gauna sa leqa kina o Tui Nasavusavu, sa qai veisosomitaki mai o Bui Reguregu. Ia, o Bui Reguregu na gauna veiliutaki tiko kina o koya mai Lekutu, o sivi na yanuyanu oqo galoa, e a donuya sara ga mai o koya na gauna sa yaco mai kina na turaga ni Toga, o Enele Ma'afu. Na gauna sa tekivu me ra sa ra gole mai kina na Toga, ena nodra sa saga tiko ira me wili se qali Toga o Viti. Ia na gauna ya, ya Tui Bua tiko kina o Ramasiva. Na nodrau qai gole vata tiko mai kei Ma'afu, e se donuya tiko kina na gauna se turaga tiko kina o Bui Reguregu. Ia, na nodra bula tiko na gauna ya, e sega ni ka rawarawa na gone. Levu na gauna e sautu, levu na gauna e donuya tale ga na bula dredre. Ia, na gauna era dau veivala kina, se me caka dua na veisei, era dau gole ena vanua era dau kila ni ra lomani kina. Dau vuqa na gauna era gole tale ena nodra vanua ni vasu, ni ra kila ni ra na laki lomani kina. Ia, eda na gade sara qo kei na yanuyanu ko Galoa. Meda na raica mada kina na cava mada e yaco tiko ena gauna ya. Na yavusa o Galoa. Ena yavusa o Galoa qo, ragone, o qai raica ni ciwa tiko, ciwa na kena mataqali. Ciwa na kena mataqali. Au na cavuta yani qo na kena, na mataqali ena yavusa o Galoa. Nanuma tiko, ragone, levu na veimataqali yavusa e tiko, ia me vaka ni lekaleka na noda gauna eda na gole ga na yavusa o Galoa. Yavusa o Galoa, na imatai ni mataqali, na mataqali Savusavu i Vanua. Ragone, niu na cavuta tiko yani qo so na yaca ni mataqali vaqo, tovolea mo vola tiko, vakasamataka tiko na yaca ni vanua. Vakasamataka dau lako tiko mai o Paula Qereti, na turaga daunivosa, dau tukuna o koya so na yaca vaqo era vakaibalebale tu. Vola sara na nomu pepa. Matai, Savusavu i Vanua. Kena ikarua, na mataqali Lomolomo. Kena ikatolu, mataqali o Ra. Ia, ragone, niu cavuta qo na mataqali o Ra, vakasamataka tiko, ragone, na yaca ni so na vanua se na mataqali au cavuta tiko qo, o bau kila beka ni so na yaca ni vanua qo e tiko tale ga ena so na yasai Vanua Levu? So tale ga na yaca ni vanua qo era tiko tale ga i Viti Levu. Kevaka o rogoca so na yaca ni vanua, kau kila ni o rogorogo beka ni so na vanua i Viti Levu se Vanua Levu, vola mai. Vola tale ga mai meda vuli kece kina, e? Qo na yaca ni mataqali ena yavusa Galoa. Kena ikatolu, na mataqali o Ra. Kena ikava, mataqali o Navuave. Kena ikalima, na mataqali o Navunibua. Kena ikaono, na mataqali o Navuloa. Kena ikavitu, na mataqali o Wasa. Kena ikawalu, na mataqali o Cake. Kena ikaciwa, na mataqali o Nawaimate. Da qai raica, rogorogo vinaka dina, e? Ni da qai raica, ragone, so na yaca ni vanua au cavuta tiko yani qo, e? So na yaca ni mataqali ni vosoti au. E? Vakasamataka. Laveliga, ke o sa rogoca Savusavu. Savusavu tiko mai Cakaudrove. Qo na dua na yaca ni dua vei ratou na mataqali ena yavusa o Galoa. Savusavu i Vanua. O ratou na mataqali qo, ragone, eratou wili tiko ena vanua se na wasewase tamata tabu saka yani ni vanua o Burenitu. Kena ikarua o Lomolomo. Kena ikatolu o Ra. Kena ikava na Vuavei. Kena ikalima na Vunibua. Kena ikaono o Navuloa. E? Raica qo ragone, ko ratou na imatai ni ono na mataqali qo, eratou wili kece tiko ena wasewase ni vanua o ratou na wekada na kai Burenitu. E totoka dina ni da raica na veiyaca ni mataqali vaka oqo, kevaka o gone ni vanua o sa cavuta, cavubaleta tiko yani oqo, au sa vakabularea sara tiko yani vei kemuni. E? Ia, da na gade tiko mada ga vei iratou na wekada mai Burenitu. Oya na yaca ni mataqali. Eda na raica mada qo na yaca ni nodratou tokatoka. E? Kevaka o gone ni vanua o Burenitu, ena tikina o Lekutu, ena yasana o Bua, vakarorogo sara mai. E? Kevaka o sema tiko na vanua oqo, vola sara ga mai na yacamu kei na vanua o sema kina ena mataqali se na nomu tokatoka. Na mataqali o Savusavuivanua, ka ratou wili tiko ena vanua vakaBurenitu, na nodratou tokatoka e lima. E? Savusavuivanua, o Naisika, Naduru, Nukulekaleka, vata kei Nakoro. E, totoka, e? Kena ikarua, eda na gole sara ena mataqali o Lomolomo. Eratou wili tale tiko ga ena yavusa vakaitamera o Burenitu. Nodratou tokatoka o Lomolomo. E, laveliga mada ragone, ke o sa rogoca na vanua oqo o Lomolomo, ena yasayasa vakaRa. Laveliga? Io. E, da kerea qo so na yaca ni vanua. Au cavuta tiko yani qo, au kila ni ra veiwekani tu ena dua na gauna makawa sara. Na ikatolu ni mataqali, mataqali o Ra. Eratou wili tiko ena yavusa levu o Burenitu. Nodratou tokatoka o Ra, Namoli, Nacakibukete, Sironavoka, Naqilai, Natuvatu kei Vunisikosiko. E, oya na tokatoka vei iratou na mataqali o Ra. Kena ikava vei iratou na mataqali o Navuavei. Na nodratou tokatoka tale ga o Navuavei. Kena ikalima na mataqali o Navunibua. Tolu tiko na nodratou itokatoka. Navunibua, Nakoro kei Navikei. E, vei iratou na mataqali o Navunibua. Vei iratou na mataqali o Navuloa. E, au kila ni dua tale tiko ga na Navuloa ena yasana o Ra. E, me vaka na ka au sa bau rogoca vakalailai, so na yaca ni vanua, e. Totoka dina ni da raica na veiwekani tu, dua tale beka ga tiko beka mai Gau. E, kevaka au cala beka, au kere veivosoti, au rogoca tiko ga so na yaca ni vanua oqo, totoka dina, e. Na nodratou tokatoka ena mataqali o Navuloa, mataqali o, na tokatoka o Navuloa, o Wailailai, o Natabanimaca kei Sawarara. E, ena tokatoka ena mataqali o Navuloa. Ena gole sara yani qo ki na ikavitu ni mataqali, na gone, mataqali o Wasa. E, ia qo sa da na gole yani qo ki na vanua vakaturaga o Galoa. E, qo na nodratou mataqali, na mataqali Wasa. E, na nodratou tokatoka o Wasa, Navitoka, Namoi, Sawavonu, Naravi vata kei Salele. E, ya na dua, lima, ono. E, dua, rua, tolu, va, lima, ono. Ono na nodratou itokatoka. E, totoka vakaoti. Levu na ka da vulica tiko nikua ragone, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena noda rogoca tiko e so na yaca rogorogo vinaka ni so na mataqali kei na so na itokatoka. Na mataqali o Cake, vei iratou na wekadatou mai Naloa, e ono tale ga na nodratou tokatoka. Matai, Cake. Karua, Nadrano. Katolu, o Yavusa, Yavusagosago. Kava, Waiqaqa. Kalima, Nakorolevu. Kei na kena ikaono, o Roko da cewa. E totoka ni da qai rogoca qo ragone na veimataqali yaca ni so na yavusa, ko na ka bibi kina qo ragone, e taro sara vei Na se taro vei Ta. E Ta, o cei na noqu mataqali? O cei na noqu yavusa? O cei na noqu tokatoka? E ni veimataqali tukutuku makawa vaqo ragone, e ka bibi me da kila. E qo e kauti keda lesu kei na gauna makawa, e kei na noda taukei na noda qele, noda iqoliqoli, e. Ia, gole sara na ikaciwa ni mataqali, mataqali o Nawaimate. E mataqali o Nawaimate, e vitu na nodratou tokatoka. E na kena imatai, Nawaimate, karua o Nakicu, katolu o Ravuka, kava o Natabani, kalima o Dakui, kaono o Ligau, kavitu o Waicula. Ia, au kila tale tiko ga ni dua na koro beka mai kia o Ligau. E kevaka au donu, rawa ni dua tale ga e vakadodonu, vakadinadinataka mai na tikina oya. E da qai raica kina qo na ciwa na mataqali ena yavusa levu o Galoa. E se bula dei tu ga qo na kena ivola tukutuku. E vei kemuni ragone, ni o ni gole tiko i koronivuli se na nomuni veitalanoa i vale vata kei Ta vata kei Na, e na ka bibi me da veitalanoataka na veitukutuku vaqo, me rawa tale ga ni o na kila tale ga ka o vakadewataka tale vei ira na luvemu kei ira na makubumu mai muri. E ia, au qai via wasea tale ga na veimataqali gauna era sotava tale ga na gauna ya ragone. So na gauna era veivala, e so na gauna era veisei, e ra dro mada dua na iwasewase, ra lai tu. E so ra dro tale dua tale na vanua ra lai tu. Na gauna sa lai malumu kina na nodra lai tu, sa oti na nodra veicudrucudruvi, e sa qai tukuna tale mai na nodra turaga, isa, me tou sa lesu tale ki Galoa. E me tou sa lesu tale ki Galoa. E da raica tale ga qo, a yaco tale ga na gauna ya. E o ratou na wekada mai Galoa era dro. E era dro sara e dua na vanua qo e yacana tiko Natakala. E era dro kina e dua na iwasewase levu me ra laki taqomaki kina. E na gauna makawa ya ragone, e a gauna ya se tu i Bua tiko kina na turaga o Ramasima, e a tiko e dua na tuakana. E na tuakana na yacana o Koya na Duna. E ya na yacana. Qai yaco me labati e na turaga tuakana. Sa qai gole mai na turaga Tui Bua o Ramasima me saga mai o koya me vaqara mai o cei e a vakaleqa na bula ni tuakana. E yaco dua na ivalu, era dui dro kina dua na iwase levu ni vanua o Galoa, era lai tu vakatikitiki. Na gauna sa oti kina na nona rarawa na turaga na Tui Bua, sa oti tale na nodra veicudrucudruvi, sa sautu tale kina, sa qai lawa tale o Ramasima me tukuna tale vei ira na wekadra, o ira na wekada mai Burenitu, kei ira na wekada mai Galoa, wekada mai Galoa, me ra lesu tale. E o ira na kai Burenitu, so sa ra lai tiko qo i na yanuyanu o Yaqaga, o ira na kena vo sa ra qai lesu tale me ra laki vakatawana na yanuyanu o Galoa. E ya ga ragone na noqu tukuni lekaleka sara ena yakavi vinaka nikua. Levu tale na kena itukutuku matailalai i loma au cavuta vakarabailevu tu ga na siga nikua na noda tukuni, baleta niu kila ni o Ta, ke vakarorogo tiko mai ke gone ni Bua se gone ni Lekutu se gone ni Galoa, o koya na qai rawa ni qai vakamatatataka tale beka e so na kena italanoa e loma ya. E na qai raica kina na gauna makawa, tiko na gauna ni sautu, gauna ni veilomani, sega ni dua na ivalu, tiko tale ga na gauna tale ga eratou veivalavalati kina. E laveliga mada ke so sa raica beka so na iwau. Ke sa lesu mai na Fiji Museum, e raica kina veimataqali iwau era tu kina, e levu tale tu ga na yacana. Tiko na totokia, tiko na mada, e tiko na gata, levu tu na kena veimataqali, e tiko na cava tale, rua, dua tale na waka, e ya mada ga e vica mada ga se bau nanuma tiko. Tiko na gadi, tiko na bowai, raica? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na tata vata kei na nana, so na yaca ni wau o ni bau kila tu. Na vugaqu Vaela, bula naka. Vinaka vakalevu na sema mai. Ia, vinaka vakalevu Luke. O, vinaka vakalevu Seniana Kumuale. O, e donu vinaka, Ligau, raica donu yau. Ligau tiko mai kea. E, raica ya. E Ligau qo dua na yaca ni dua na tokatoka. Mai vei iratou na wekadatou mai Galoa. Ia, e yaca ni koro. E, mai kea. E, da qai raica ya. O, dua beka na veiwekani tiko. E. Vinaka vakalevu, Luke, e totoka vakaoti, ni da rogoca so na yaca ni so na yavusa, so na mataqali, rogo vinaka, e? O dou rogorogo vinaka vei au ragone. So na yaca ni so na vanua vaka oqo, e? Isa, vinaka, vinaka vakalevu Elenoa Qali. Vinaka vakalevu Paul, na wa vakaca. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Mila Donu, vinaka vakalevu na nomuni varogo tiko mai. Io, totoka ni da dau varogo italanoa makawa vaqo. E, au ragone, au dau taleitaka na rogo italanoa. E, na marama tinaqu, ko sa leqa, Mereseini Bogitinivatu, koya marama dau talanoa, dau tukuni. Se bula tiko ga qo na turaga tamaqu, vakabula sara tiko qo vei koya. Bula ta, kila ni varogo tiko qo mai Taqairua Settlement, mai Colo-i-Suva, na yasana o Naitasiri, bula vinaka ta, au nuitaka ni o taleitaka na kemu lovo, e kau yani na siga vinaka nikua, cicivaka yani na marama ni Waciwaci mai Lakeba, mai Lau, Elisabeta Waqa, na marama dau caka lovo, naba dua taudua ena noda vanua e Viti. Bula vinaka Elisabeta, cicivaka o koya na kena lovo na turaga tamaqu. Sega ni namaka tiko mo turaga tamaqu na kena lovo, e sa kana lovo mada na turaga ni Kadavu qo. Vinaka vakalevu ta, vinaka na veisusu, vinaka na veiqaravi. Ni dina ni se bula tiko sa kauta mada ga na lovo, me kana lovo tiko vakalevu na turaga ni na South qo. Vinaka vakalevu. Vei keda na varogo tiko mai, ke se bula tiko na turaga tamamuni, na marama tinamuni, da lomani ira vakalevu. Kena levu ga ni noda lomani ira, na kena vinaka. Ni da kila tiko ni o keda da kila ni o ira na noda itubutubu era noda Kalou ena vuravura qo, era kauta mai na veivakalougatataki vei keda. Kakua vakadua ni da guilecava ya. Vei kemuni ragone, ke sa tukuna tiko ta, lako lai kuciva na co, lako. Kua na vosa kudrukudru. Ke kaci mai o na, Jope, lako mada na sitoa lai volia mai dua na kilo na suka. Kakua ni vakaulubale. Tu cake, gole, taura na sede, lako na sitoa. Dau levu na gauna dau gole mai vei keda na noda yalo me da beka. Io, me da vosa kudrukudru beka vei ira na noda itubutubu, e? Io, ya sara ga, ragone, au nanuma mo wasea yani, e? Vei keda na yakavi nikua. Da veivakayaloqaqataki tiko, vakarorogo vei ta vata kina. Ni ko na vakarorogo vei ta vata kina ragone, ena vakabalavutaki na nomu bula. E a vola tiko mai na vosa ni Kalou. Ni ko vakarogo vei ta, vakarogo vei na. Dina so vei ira na noda ta sa qase, o na turaga tamaqu sa yabaki 85. Se turaga bulabula tiko ga, se werewere tiko ga, e? Ia ni da lomani ira, da kauwaitaki ira, na veivakalougatataki ena soli mai vei keda. Vakabula tiko vei ira kece na gone ni Galoa, Lekutu mai Bua, vinaka, vinaka vakalevu, meu sa bula re. Vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni na tata vata kei na nana ena nomuni vakarogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ni kakua ni guilecava vei kemuni na tata na nana, na yakavi nikua, mo ni na vakarogo mai na 8 na kaloko, ena sema tiko mai kina na marama qasenivuli Asinate Waqavou, ena nona veiwasei tiko mai ki vei ira na gadreva me ra gole me ra laki qasenivuli ki Niusiladi, se cakacaka cava era vinakata me ra cakava i Niusiladi, na kena gaunisala matailalai ena wasea tiko vei keda na marama ni Bua. Qo nodratou cagi tiko mai Bua ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au kila ni so vei kemuni na vakarorogo tiko mai na yakavi qo ni a bera mai. Ia, me vaka ni o ni bera mai, da na laga rogoca tale mada na sere kei Galoa me tini kina na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Vakabula tiko yani vei kemuni kece na sema ena vanua vakaturaga o Burenitu. Vei kemuni kece sara na wekada na vanua vakaturaga o Galoa. Au sa gole tiko yani qo na vakabula ki vei kemuni kece sara na lima na yavusa, na tikina o Lekutu, Burenitu, Kavula, Galoa, Tavea kei Drekeniwai. Me au sa bula re. Vinaka vakalevu na loloma kei na veiqaravi ena nomuni vanua cava ga o ni veiqaravi tiko kina ena siga vinaka nikua. Qo tale na noda sere, na sere ni Caucau ni Delaisetura, Na Loma i Galoa, me tini kina na noda veitalanoa. Vinaka, vinaka vakalevu sara, ragone kei tata kina na nomuni sema mai nikua. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemuni ragone na sema tiko mai nikua. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni, da qai sota tale ena Siga Tabu ena macawa ka tu mai. Vinaka vakalevu sara nomuni vakatudaliga mai, eda na sota tale tiko vei kemuni na tata, na nana, ni qai sema tale mai na 8 na kaloko. Ena bogi vinaka nikua, eda na sema sara tiko i Aotearoa, Niusiladi, ena sema tiko mai kina na marama qasenivuli, Asinate Waqavou. Au sa vakamoce yani, vinaka vakalevu na veika kece kei na veitokoni ena porokaramu oqo, ni moce mada.